żydowskich Małej Jagiełły, tych, którzy zginęli z narodu żydowskiego i cmentarz nasz parafialny z grobem, z pomnikiem słów Bożych w rodzinie Ulm. To wielka tajemnica ofiary, jaką złożyli ci, którzy wyciągnęli pomocną dłoń do będących w potrzebie, tych, którzy zostali wydziedzeni i każda pomoc dla nich była naznaczona wyrokiem śmierci. Jest to świadectwo, które dzisiaj przed nami rodzi to wielkie wezwanie, abyśmy także i my umieli się odnieść do życia w taki ofiarny sposób. Przysłużył się temu wydobyciu z niepamięci słów Bożych w rodzinie Ulmów, świętej pamięci proboszcz ksiądz Stanisław Deja. On właśnie zainicjował to odkrycie tego dobra i przekazał księdzu arcybiskupowi naszej archidiecezji, Józefowi Michalikowi, i otrzymał błogosławieństwo, aby szedł w tym kierunku. I dało to ten efekt, że postawiony został pomnik tej pamięci tych, którzy oddali życie dla ratowania Żydów. I także staranie, aby to upamiętnienie nabrało wyrazu świadectwa tych wszystkich, którzy umieli otworzyć swoje serca i swoje domy, aby nieść tę pomoc. Ta pomoc tak bardzo efektywna, że aż do męczeństwa, ale też do tego pięknego świadectwa, które zapisuje się w tej wdzięczności Abrahama Segala, tak zwanego Rącza, który tutaj przeżył ten czas najgorszy i niejednokrotnie przybywał tu i także jest to pamięcią dzisiaj poprzez obecność swojej rodziny o tym darze miłości, która została wyrażona przez posługę dla tych wszystkich, którzy w tym momencie nie mieli żadnych praw. Jesteśmy więc dzisiaj wszyscy zaproszeni do tej wielkiej modlitwy o beatyfikację słów Bożych w rodzinie Ulmów i tych wszystkich, którzy w cichości serca, ale z ofiarnym sercem składali to świadectwo potrzebie ludzkiej. Wielu zapisanych jest na tych tabliczkach przed muzeum i wielu muzeum. I także muszę powiedzieć, że ostatnio też nadeszło świadectwo do parafii tu z okolic Sieniawy, Spadłowej, również tych, którzy zapewnili gościnność i zapewnili przetrwanie w najgorszym czasie. Myślę, że także jest to dzisiaj również odkrywanie tego wszystkiego, co jest takim dziwnym dobrem, którym się nikt nie chwali, ale przy tej okazji wpisuje się to wielkie, otwarte serce dla potrzeb ludzkich. Chcę więc dzisiaj imieniem księdza arcybiskupa i biskupów pomocniczych powitać wszystkich czcigodnych tutaj gości obecnych na tej uroczystości. Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa Stanisława Gondeckiego, metropolitę poznańskiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski. Jego Ekscelencję księdza biskupa Mariana Rojka, biskupa diecezji zamojsko-lubaczowskiej. Jego Ekscelencję księdza Carlosa Azevedo, księdza biskupa delegata w zastępstwie za jego eminencję księdza kardynała Gianfranco Ravasi, jego ekscelencję księdza biskupa Stanisława Janowska, księdza
biskupa Adama Szana, Jego Ekscelencję księdza biskupa pomocniczego Jana Niemca, biskupa pomocniczego diecezji kamieniecko-podolskiej, Jego Ekscelencję księdza biskupa pomocniczego Mieczysława Cisło, biskupa pomocniczego archidiecezji lubelskiej, obecnego tutaj księdza profesora Pawła Ryder-Adriani, rzecznika konferencji biskupatu, księży biskupów, Jego Ekscelencję księdza biskupa Kazimierza Górnego, biskupa seniora diecezji rzeszowskiej, Jego Ekscelencję księdza biskupa Jana Wątroby, biskupa diecezji rzeszowskiej, razem z sekretarzem, Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa Eugeniusza Popowicza, metropolitę przemysłowo-warszawskiego, także wszystkich, którzy dzisiaj zgromadzili się na tej uroczystości, obecnych tutaj księży zaproszonych jako gości, księży z naszego dekanatu, z księdzem dziekanem Tadeuszem Kocurem i wszystkimi, którzy w tej uroczystości dzisiaj biorą z nami udział w modlitwie. Także witam przedstawiciela Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Wojciecha Kolarskiego, panią minister Beatę Kępę, przedstawiciela państwa Izraela w Polsce, panią ambasador Annę Aznawi, przedstawicieli władz państwowych i Kancelarii Prezydenta oraz ministra nauki i szkolnictwa wyższego, marszałków Sejmu, Senatu, przedstawicieli władz rządowych regionu na czele z panią Ewą Lenią, wojewodą podkarpacką, przedstawicieli władz samorządowych na czele z panem Jerzym Cyprysiem, przewodniczącym Sejmiku Województwa Podkarpackiego oraz członków Zarządu Województwa Podkarpackiego na czele z panem Władysławem Mortynem, marszałkiem województwa, panem Bogdanem Romanikiem, wszystkich sprawiedliwych wśród narodów świata z przewodniczącą Anną Strzyniecką, ministrów na czele z panem Jarosławem Sellnem, wszystkich ze starostwa, wszystkich z województwa, wszystkich, którzy tutaj znaleźli się na tej naszej uroczystości z godnością sprawowanymi urzędami i wszystkich, którzy tutaj zaistnieli modlitewnie, a także są postawą, która prowadzi nas do świadectwa o rodzinie Ulmów. Są tutaj sztandary ze szkoły podstawowej imienia rodziny Ulmów, z gimnazjum rodziny Ulmów i przedstawiciele różnych innych społeczności, które tutaj są, aby z nami odnieść się do tej wielkiej formy świadectwa słów Bożych rodziny Ulmów. Niech nasze przeżycia dzisiejsze będą tym wyrazem, że chcemy iść tą drogą świadectwa w różnych wymiarach naszych obowiązków, zadań i codzienności życia. Serdecznie więc witam wszystkich tutaj zgromadzonych. Przeprośmy po prostu
Wszechmogący Boże, przyjdź z pomocą Twoim wiernym, którzy zanoszą prośby do Ciebie, pokładając ufność w Twoim miłosierdziu. Sprawy oczyszczeni ze skazek grzechów, trwali w świętym życiu i otrzymali obiecane dziedzictwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Rodzaju. Abraham padł na modlitwę, a Bóg tak do niego mówi: oto moje przymierze z Tobą. Staniesz się ojcem mnóstwa narodów. Nie będziesz więc odtąd nazywał się Abraham, lecz imię Twoje będzie Abraham. Bo uczynię Ciebie ojcem mnóstwa narodów. Sprawię,